Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz qaf harfi. Juvon o'qilinadi. Ko'k tus bilan belgilanib qo'ygan. Usni fatha esa qa, qi, qu. Qa, qi, qu. Qa, qi, qu. Sözün başında, sözün söylemin ortasında, söylemin ayağında kelu türü ölgüsü olsun. Qaf juvon o'qilinadi. Qa, qi, qu. Zuqqo, zuqqo. Qaf harfi sukunga kelsa dirilletip qalqalı bo'lib o'qilinadi. Qaftın chiqатын yerine urilib o'qilinadi. Zuqqo, zuqqo. Keyingi derslerde kelemiz qalqalı harfler. Hozirdan boshlab qalqalı o'qib jattiga bersangizdir bo'ladi. Zuqqo, zuqqo, zuqqo. Q, i, n. Qin. Q, u, ul. Qul. Qum. Qif. Qih. Qalbu. Qalbu. Qablu. Qablu. Fawqu. Fawqu. Qalam. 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 Qa, l, a, m. Qalam. Qalam. Qa, mu, a, r. Qamar. La, qab. Laqab. Qum, qum. Qum, qum. Iq, iq. Taraba. Iq, taraba. Iq, taraba. Yaq, taribu. Yaq, taribu. Yaq, taribu. Inqalaba. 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 Yanqalibu. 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 Endi kaf harfi men qaf harflarining ayirmashligini o'z misollardan ko'ramiz. Kaf jingishga, qaf juvon o'qilinadi. Ka, fa, ro. Kafaro. Kafaro. Qa, fa, ro. Qafaro. Qafaro. Kafaro. Qafaro. Falak. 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 Falaq. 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 Falak. Falaq. Farqu. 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 Farqu.